Марыю Калеснікаву і Максіма Знака неўзабаве будуць судзіць. Следства скіравала іхныя справы ў суд. Агулам кожнаму з іх пагражае ажно да 12 гадоў зняволення. Тым часам улады Беларусі не перастаюць наступаць на незалежныя медыі. Сёння стала вядома, што ў Менску будзе зачынены карэспандэнцкі пункт Еўрапейскага радыё для Беларусі. Вітаю, спадарства, гэта праграма «Белсат Зум». Мяне завуць Віталь Бабін і запрашаю на выданне. Сённяшняя прэзентацыя дыпламатычнага статусу для нашага офісу — гэта важны крок, каб дэлегітымізаваць рэжым Лукашэнкі. Што мяняе для всех беларусаў, это пацвярджае тое, што у Беларусі ёсць сваю дэмакратычная большасць, прадстаўленая Святланай Ціхановскай. Ситуация была, умоўна кажучы, завешана, да? То есть мы просто чакалі, ці яна будзе, ну, ці яе вярнуць нашим журналістам. Яе не вернули, а зараз яшчэ і пазбавілі нас вось гэтага карэспандэнцкага. Улада зрабіла журналістаў Еўрарадыё цяпер цалкам па-за законам у Беларусі. Хаця это абсалютна не адпавядае міжнародным нормам. Это для нас важное место. Мы бы хотели, чтобы наш так называемый президент попал сюда обязательно. Офіс Святланы Ціхановскай атрымаў дыпламатычны статус у Літве. Пра гэта стала вядома падчас афіцыйнага брыфінгу, які праводзіла Міністэрства замежных спраў суседняй дзяржавы. Што гэта азначае, тлумачыць сама Святлана Ціхановская, а таксама кіраўнік ейнага кабінету Валеры Кавалеўскі і міністр замежных спраў Літвы Габрыэліс Ландсбергіс. Today's presentation of diplomatic status to our office is Тое, што сёння наш офіс атрымаў дыпстатус, важны крок да дэлегімітызацыі рэжыму Лукашэнкі і вяртання беларускага грамадства. Гэты статус азначае, што інтарэсы людзей, якія засталіся ў Беларусі, афіцыйна прадстаўляюць у Еўропе. І апошняе, але не менш важнае, гэта прыклад салідарнасці з боку Літвы. І сёння ад імя ўсіх беларусаў я хачу сказаць вялікі дзякуй. Of all Belarusians, I would like to say great thank you for this. Ačiū labai. Turbūt galima pasakyti, kad yra keli dėmenys šio sprendimo. Pirmas Ёсць некалькі складнікаў гэтага рашэння. Першы — сімвалічны. Сімвалізм прызнання волевыяўлення народу, дэмакратыі як з'явы, што важна для Літвы. І мы бачым, што гэта трэба зацвердзіць прававою моваю. Літва — першая дзяржава ў свеце, якая прызнала дэмакратычнае права беларускага народу выбіраць і якая зацвердзіла гэта ў прызнаным прадстаўніцтве. На практыцы гэта азначае, што мы даем прадстаўнікам офісу Святланы Ціхановскай прававую аснову працаваць у Літве і заставацца тут. Я хачу верыць, што ў будучыні гэтае дэмакратычнае беларускае прадстаўніцтва зробіцца яшчэ больш значнай платформай, якая будзе інфармаваць пра барацьбу беларускага народу за дэмакратыю і справядлівыя выбары. Гэта паказвае тое, што падтрымка Літвы дэмакратычных сілаў Беларусі, яна заўсёды была абгрунтаваная, бо рэжым Лукашэнкі абсалютна ўжо губляе берагі, што ён становіцца ўсё большай пагрозай для міжнароднага міру і бяспекі, і тое, што і міжнародная супольнасць увогуле, і Літва, і Еўрапейскі звяз вымушаны прымаць дадатковыя захады з тым, каб супрацьстаяць гэтай пагрозе. Ужо зараз з намі на сувязі дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. Франак, прывітанне. Прывітанне. Што на практыцы азначае наданне офісу Святланы Ціхановскай статусу дыпламатычнага прадстаўніцтва ў Літве? Па сутнасці гэта прызнанне новай большасці, якая склалася ў Беларусі, і фінал дэлегітымізацыі Лукашэнкі. Офіс Святланы Ціхановскай прадстаўляў інтарэсы беларускага народу, пачынаючы ад верасня мінулага году. Зараз гэта стала законам, гэта замацавана ў Літве, але неўзабаве такія прадстаўніцтвы з'явяцца і ў іншых краінах Еўразвязу, не толькі. На практыцы гэта павышэнне статусу прадстаўнічага. Напрыклад, зараз рыхтуюцца некалькі замежных паездак, і адразу гэта падымае ўзровень сустрэчаў, а таксама ўзровень арганізацыі гэтых паездак. Плюс з'яўляюцца нейкія дадатковыя бонусы, такія як, напрыклад, магчымасць выстаўляць сцяг. прадстаўніцтва. Але пра гэта мы будзем яшчэ гаварыць з літоўскім МЗС. Што будзе з афіцыйнай амбасадай Беларусі ў Літве, якую функцыю яна будзе выконваць, ці яе ўвогуле, ну, не папросяць вызваліць гэты будынак? Насамрэч гэты статус, ён не замяняе амбасады Беларусі. То бок амбасада Беларусі, якая цяпер прадстаўляе рэжым Лукашэнкі, она застаецца працаваць. Літоўскі ўрад, МЗС зрабілі такім чынам, што наданне дыпламатычнага статусу офісу не парушае дамовы аб дыпламатычных прадстаўніцтвах. Таму ён называецца не прадстаўніцтва Беларусі, а прадстаўніцтва беларускай дэмакратыі. Такім чынам кіраўніцтва Літвы сыходзіць як бы ў нейкай ступені з-пад адказнасці, і будзе зараз фармальна існаваць два прадстаўніцтвы. Гэта прадстаўніцтва Рэспублікі Беларусь, якое недзеяздольна і прадстаўляе па факце рэжым, і прадстаўніцтва беларускага народу пад кіраўніцтвам Святланы Ціханоўскай. Гэты мінулы тыдзень, дакладней, быў вельмі насычаны для Святланы Ціханоўскай. Была паездка у сталіцу Ісландыі Рэйк'явік. Чым яна скончылася, якія вынікі, што можна распавесці? Ну, вы ведаеце, што Ісляндыя краіна невялікая, але вельмі актыўная. Ісляндыя ўваходзіць амаль ва ўсе міжнародныя арганізацыі, альянсы, акрамя хіба што Еўразвязу. І Ісляндыя ад самага пачатку актыўна выказвалася ў падтрымку Беларусі. Яны ініцыявалі маскоўскі механізм, яны ініцыявалі стварэнне міжнароднай платформы дакументацыі злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. Яны двойчы падпісвалі рэзалюцыі міжнароднай кааліцыі за свабоду прэсы і былі вельмі актыўныя, калі арыштоўвалі і журналістак Белсату, і потым разграмілі Тутбай. І гэта быў такі візіт, з аднаго боку, удзячнасці, з іншага боку, планавання далейшай дзейнасці. Ісляндыя паабяцала, што ўжо на гэтым тыдні яны абмяркуюць з кіраўнікамі паўночных краінаў. Ёсць такая кааліцыя, называется НБ8, куды ўваходзіць 5 паўночных краін скандынаўскіх і тры балтыйскія, і яны паспрабуюць выпрацаваць сваю ўласную стратэгію дачынення да Беларусі, куды будуць уваходзіць і намаганне па прыцягненні да адказнасці лукашэнкаўскіх памагатых, дапамога грамадзянскай супольнасці, дапамога медыям. Таксама гаварылі пра культурную дыпламатыю, размаўлялі пра Торвальда Вандроўніка. Гэта вядомы ісляндскі місіянер, які ў 10 стагоддзі прыбыў у Полацак і быў адным з першых хрысціцеляў беларускіх земляў. І ён звязвае цяпер Беларусь і Ісляндыю. Ісляндцы прапанавалі зрабіць беларуска-ісляндскі помнік, дзе будуць подпісы па-ісляндску і па-беларуску, і потым, калі сітуацыя ў Беларусі памяняецца, такі ж самы помнік з'явіцца ў Полацку. Дарэчы, кажучы пра дапамогу, было заяўлена таксама пра стварэнне платформы Digital Solidarity. Каго яна можа аб'яднаць і каму можа дапамагчы ў першую чаргу? Digital Solidarity — гэта інструмент, які дазваляе невялікім ініцыятывам, арганізацыям, людзям, блогерам збіраць грошы на сваю дзейнасць напрамую. Напрыклад, ёсць ініцыятыва самвыдату альбо YouTube-блогер дзе-небудзь у Гомелі ці Горадні, і ён можа такім чынам сабраць сродкі на сваю працу ад дыяспараў, ад нейкіх добразычліўцаў, ад ягоных уласных гледачоў, чытачоў. Гэта дае магчымасць бяспечнага збору, каб потым ніякія губопікі ці лукашэнкаўскія КГБшнікі не маглі прыйсці і пакараць. Гэта не вырашае ўсіх праблемаў, але гэта дапамагае тым, хто займаецца рэальнай працай, рэальнай дзейнасцю унутры краіны. І, дзякаваць Богу, зараз Беларусь на парадку дня, ёсць вельмі шмат добразычліўцаў, якія гатовыя падтрымліваць беларусаў, бо зараз дапамога патрэбная сем'ям рэпрэсаваных, патрэбная незалежным медыям, рэпартэрам, журналістам, праваабаронцам, якія працягваюць працаваць у Беларусі, валянтэрам. Мы бачым моцны студэнцкія, рабочыя рухі, якім таксама трэба падтрымка, і вось гэтая Digital Solidarity гэтую падтрымку ў нейкай ступені акажа. Разам з тым Лукашэнка таксама шукае дапамогі для сваіх красаўчыкаў, як кажуць, і робіць ён гэта ўвесь час у перамовах з Крамлём. І сёння зноўку размова зайшла пра інтэграцыю. Прэм'ер-міністр Беларусі Раман Галоўчанка заявіў, што засталіся толькі тэхнічныя моманты да канца гэтай інтэграцыі. Як бы вы гэта пракаментавалі? То ні да кого не сакрэт, што Лукашэнка будзе рабіць усё, каб заставацца пры ўладзе. Гэта чалавек, які не бачыць сябе па-за прэзідэнцкім крэслам. Ён гатовы ахвяраваць інтарэсамі беларускай дзяржавы, беларускага народу, ён гатовы катаваць людзей у турмах, абы працягнуць сваё прэзідэнцтва. І забяспечыць сваю сям'ю. І вось гэтая размова пра інтэграцыю — гэта спроба выйграць час. Асабіста я не веру, што Лукашэнка падпіша ўсе дарожныя карты, бо, падпісаўшы іх, ён адразу перастане быць прэзідэнтам, і Расія першая яго выплюне і пазбавіцца ад яго. Ён гэта таксама выдатна разумее. Ён таксама разумее, што насамрэч Крэмль ягонаму прэзідэнцтву пагражае нават больш, чым заходнія краіны, бо заходнія краіны, Еўразвяз, дэмакратычныя дзяржавы, яны не будуць умешвацца ў беларускія справы, зрынаць Лукашэнку, а Крэмль можа. І таму збольшага я скептычна стаўлюся да гэтых заяваў, да вось гэтага блефу. Яны пра дарожныя карты ўжо, на маёй памяці, гадоў 10-15 гавораць, але ці то яны не падпісваюцца, ці то падпісваюцца не тыя. Усё гэта спроба неяк пусціць пылу ў вочы, а галоўнае — застацца пры ўладзе для Лукашэнкі. Дарэчы, днямі Лукашэнка заявіў, што разам з Крамлём варта распрацаваць стратэгію інтэграцыі ажно да 2030 года. Якой вы бачыце саюзную дзяржаву праз гэтыя 9 гадоў, разважаюць жыхары Віцебску? Да, честно, без разницы, лишь бы хорошо жили, все было хорошо. А бы не было войны, знаете. Вот и все. Чтобы люди не боялись просто идти и видеть патруль, например, и бояться, что за ними сейчас ну, могут их взять и забрать, как бы в этом плане. Чтобы люди спокойно могли выговориться, и им за это ничего не было. Чтобы не было такого в плане, то, что сейчас, то, что очень много ходит слухов, то, что Россия пытается как-то поднять, подобрать под себя Беларусь и тому подобное. Нет, я этого не хочу. То есть хочу, чтобы Беларусь как-то была отдельно, чтобы, да, между ними были какие-то политические отношения, но не больше. Нет, не надо Россию нам трогать. Ну, чтобы Беларусь оставалась Беларусь. Главное, чтобы все спокойно было, прошло. А так, в принципе, особо разницы этому мы не ощутим. Что сейчас, что потом. Союзным государством, настоящим союзным государством, а не то, не половина, не то, не се. Я бы не хотел бы видеть союзную державу. А чаму? Ну, потому что. Почему мы должны интегрироваться с Россией? Ну, не знаю, ну, людей простых спросили про интеграцию или нет. Мне лично, например, непонятно, в чем будет заключаться интеграция. Я бы, наверное, хотела, чтобы все были самостоятельными, но сотрудничали. Праз 9 год хацеў бы бачыць Беларусь самастойнай дзяржавай. Через 9 лет Соединенная держава Беларусь, Россия, ну, сплоченные, как минимум дружные, чтобы туризм побольше развивался, чтобы мы как-то больше общались с российскими, ну, с людьми из России, что-то от них перенимали, а они от нас что-то, какие-то дружеские взаимоотношения. Может, мы бы больше поняли, мы бы от них что-то переняли, ну и сама Россия, может, что-то от нас тоже почерпнула. Я затрудняюсь вообще на этот вопрос ответить, я не готова к такому вопросу. В принципе, мне бы хотелось, чтобы Беларусь осталась независимой, не в составе Российской Федерации, но интеграция должна расширяться. Ну а в каких рамках, наверное, не мне решать. Ці азначае гэта, што Лукашэнка сапраўды плануе кіраваць Беларусю яшчэ 9 гадоў? Я думаю, што Лукашэнка разумее, што ягоны час сышоў. Ён зараз змагаецца не за гады, а за месяцы свайго жыцця. Ён страшна баіцца, напрыклад, што Байден з Пуціным дамовяцца яго прыбраць, і гэта будзе канец для яго. Ён баіцца, што ягоныя памагатыя, начальнік КГБ ці кожны міністр, нават прэзідэнцкая адміністрацыя можа яму здрадзіць. Гэтыя спробы казаць пра 25, 7, 9 год — это спроба прадэманстраваць уяўную стабільнасць, нармалізацыю. Это спробы паказаць, што я трымаю сітуацыю пад кантролем, але ніякага кантролю у яго ўжо няма. Ён калі вы глядзіце прапаганду, а я вось маю такую кепскую звычку на YouTube открываць некаторыя з гэтых каналаў, яны усяляк спрабуюць паказаць, што ўсё стабілізавалася, але мы то з вами бачым, што это не так. Мы то бачым кожны дзень, што робіць Лукашэнка, і ўсё, што ён робіць, гэта дэманстрацыя таго, што ён ох як не ўпэўнены, ох як усё зыпуча і развальваецца на вачах. А ён гаворыць пра 25, там, 7, 9, 30 гады, але пры гэтым думае, як бы мне ўтрымацца да верасня. Дзякуй вялікі за гэтую размову. У нас чарговая гісторыя пераследу. Прадпрымальнік з Рэчыцы Дзяніс Шылянок проста гуляў па горадзе ў майцы з выявай гербу роднага гораду. Аднак міліцыянты палічылі гэта пікетаваннем. У выніку Дзяніс правёў наступныя 25 содняў за кратамі. Гісторыя Дзяніса ўжо цяпер вашай увазе. Почему она на вас одета? Объяснил, что это герб нашего города. С майкой вопрос вроде как был снят, ну, а остался вопрос с наклейками, ну, которые были в кармане. Ну, вот, я говорю, что как бы нету фактов на их распространения. Я вообще даже не стал, никому не показывал. Сказали, нет, приедем в РОВД и посмотрим, что там надо. Там уже следователи дадут оценку вашим правовым действиям. Вот. Поехали в центральный РОВД, и там, сославшись на то, что эти наклейки в парке были размещены кем-то до меня, ну, они были у меня в кармане, то бишь, предположительно, это мог сделать я. Вот, все доводы, которые я приводил, что за мной ходили сотрудники милиции, видели, что я ничего не клеил, никто их не воспринял, и на суде то же самое, судья их проигнорировал. Вот. Не хотели давать адвоката, не хотели звонить никому, сказали, что у вас есть 15 минут, которые вы можете прям выйти у нас в адвокатскую контору взять. Вам на все про все 15 минут, это я ходатайство написал, но в материалах дела есть, отображено. Вот, с нашим адвокатом не хотели связываться, вот, чтобы там все было быстро, быстро, быстро. Но в конце концов я настоял на своем, с адвокатом связались, но у меня не было возможности приехать потом. Отбой в 10 часов, сидеть нельзя, сидеть можно только с прямой спиной, и облокачиваться нельзя даже, или на стол куда-нибудь положить голову, или на стену, потому что запрещено. А если, и сидеть можно было только на лавке, больше нигде. Вот. А спать с 10 часов, 2 раза ночью приходили, будили постоянно, поднимали, надо было встать, сказать статью, фамилию, такая вот. Им все было интересно, спрашивали, как дела, все ли хорошо. И холодно очень было, потому что специально посадили такую камеру, в одной майке замерз, приходилось ночью отжиматься и приседать. 30 раз присядешь, все нормально. Туалетную бумагу под голову уже потом, когда передали, сразу вообще ничего не давали. Абсолютно ничего. Мыло выпросил только на 3-й день, и потом жена привезла на 3-й день передачку. Вот там уже были штаны, теплые вещи и то самое. Передачу не брали, брали только 200, по 200 грамм всего там. Печенье на неделю 200 грамм, колбасы 200 грамм и сало 200 грамм. Больше ничего не брали. Забрали сканворды и литературу, но потом как-то сами на свое рассмотрение, потом кому-то их пораздавали, они куда-то пропали. Хотел написать жалобу при выходе в ВВС за обращение, за то, что... Ужасно, на самом деле, ужасно относились, постоянно переводили, все передвижение в наручниках было. Вот, каждый день переводили из камеры в камеру. 8 дней завели в камеру, там, где даже света не было, была просто одна доска прибита, которая прикручивалась на день, и оставалась такая, тумбочка маленькая. При выходе, говорит, книги жалоб у нас нет, ничего у нас нет, едьте в областное МВД туда, в отдел центральный, и там уже все пишите, все жалуйтесь, у нас нет. Была у меня с собой ручка первые 3 дня. Вот я им писал всякие ходатайства, жалобы, там отдавали на чтение литературы или написать письмо 30 минут всего лишь, в суд. Вот, я там писал им жалобы, тоже не было ни одна не рассмотрена, ни ответа не было, ни одного получено. Продольные такие очень наглые. Вот эти вот, такие вроде как, кажется, наши белорусы должны быть, не знаю, чему их там учат, к чему их они такие вот, проявляются, вообще не очень сильно. Такие дерзкие, о чем ты просишь, они пытаются даже с тобой не разговаривать, или так дерзят очень резко, грубо, в грубой форме. Дальше все жестче и жестче. Если уже кроссовки с белокрасные, с гербом своего города тоже являются нарушением, за это тоже можно попасть на сутки. Ладно, не за них, но они прям сразу привлекли внимание сотрудников милиции, которые пришли проверить документы. А уже наклейки были основанием якобы моего одиночного пикетирования в Гомельском парке. Мне кажется, им это выгодно, им ставят задачи такие, и, может быть, от этого зависит их премия. Потому что, когда я сел в машине после суда, когда меня уже осудили и должны были завести в Гомельский ИВС, я слышал разговор двух сотрудников милиции между собой. Они жаловались друг другу на то, что работы все больше и больше, и каждые выходные их заставляют дежурить по районам, делать рейды, и что если они приведут кого-то, в этой теме, там, БЧБ или кого-то, какого-нибудь в этом самом, то их-то отпускают домой. А нет, им тогда надо сидеть там чуть ли не до 2 часов ночи и постоянно патрулировать район. Работы очень много. В прошлом году мы работали по 8 часов, сейчас, говорит, по 12. Зарплата осталась прежняя, и что все оттуда бегут, и работать некому. Вроде как человек не из боязливых, но вот это вот чувство такое, что надо бояться и каждый день думать, что одеть, и чтобы, не дай бог, не получилось. Сейчас же за эту беду может вообще быть уголовная статья, если после третьего раза. Это же просто будет исковерканная судьба. И вот сейчас боишься выйти, потому что в чем угодно выйти. Вот сейчас выйти так уже будет под вопросом. Уже надо что-то выбирать, смотреть. И, ну, просто не понимаешь, чего ждать от этой милиции. Вроде как должны защищать права, а ищут только поводы, чтобы тебя наказать и привлечь. И, не знаю, заработать себе галочку, чтобы получить какие-то следующие должности. Не знаю. Страшно жить в такой стране. Расследаванне па факце смерці Вітольда Ашурка ў шклоўскай калоніі працягваецца. Родныя і блізкія бярозаўскага актывіста не вераць у афіцыйную прычыну ягонай смерці — прыпыненне сэрца. Нашы журналісты паразмаўлялі з родным братам загінулага, а таксама з ягоным сябрам. Ён сапраўды быў вельмі прынцыповы. Вось для яго Беларусь і была, ну, ці не на першым месцы, а па-другое, ён не ўмеў хлусіць. Яго адна з любімых прымавак была: «Праўду казаць лёгка». Честно. Никого не обманул. Никого не оболгал. Все по-честному. Что не конфликтно, то да. Нават у яго атрымалася мяне переубедить, что надо все делать, ну, мирно. Душа болела за всіх. Нават вот як пікет за Шкловату, так, здаецца, ну, у горадзе 10 тысяч чалавек, так? Одна Шкловата на всіх. Одна Шкловата на всіх. Нюхать усім, хварыць усім. Як ты не круці. А вышел-то один. Гэта месседж яшчэ і людзям, якія не зразумелі нічога. Позна будзе, калі вашы дзеці захварэюць на рак, будзе позна. Танней пратэставаць зараз. Ён бачыў Беларусь прававой дзяржавай. Вось. А закон адзін для ўсіх. Вось калі ён захапляўся і таксама і Львом Сапегай, разумеючы, і там у прадмове да статуту, што мы поступаемся некаторымі свабодамі дзеля свабоды дзяржавы, там вот эта цытата, ён казаў, што закон адзін для ўсіх, неважна, ці ты прэзідэнт, ці ён быў супраць прэзідэнцкай дзяржавы, ці ты там парламентарый, ці прэм'ер-міністр, ты перад законам роўны таксама, як і любы грамадзянін. Мы працавітыя і мы можам рабіць. А што мы маем? Нічога не маем. Только ўсім павінны. А все должно быть наадварот. Ты працуеш, все мы працуем, і мы заслуживаем, ну, лепшай будучыні. Мы наши дети. Вот, это должна быть такая процветающая страна. Это же Беларусь. По-другому быть не может. Вот за такую Беларусь ён і быў. Як быў прысуд яшчэ ў студзені, то ён быў упэўнены, што перамога будзе ў любым выпадку, што нічога не зря, абсалютна, што по-другому быть не может, так як было, уже не будзе в прынцыпе. Таму што выросло целое поколение. Во-первых. Во-вторых, видевши, все ж бачылі, что было у жніўні. Просто вышел народ, которого обманули, нас обманули. Вот. И эта жорсткость, что была, ну, это уже край. Гатовы быў Вітольд да прысуда, гатовы. Мне ў лісце ён пісаў, адно з першых лістоў, яшчэ як следства вялося, пісаў мне: «Сергей, не пераймайся наконт майго прысуду. Ой, говорит, я ведаю, што мне будзе як мінімум 5 гадоў. Говорит, ты не пераймайся, я не зламаюся, я гатовы. Говорит, хутка буду на волі». Вось. І больше на эту тэму не затрагивал. Вось. Ну, Вітольд, бо это быў стрыжань. Было такое адчуванне, што гэта мы ўсе тут сядзім, а ён там на волі, ён нас падтрымлівае, не мы яго падтрымліваем. Ну, Ён паталагічны аптыміст быў. Ну, чалавек сядзіць в турме, піша: «Трымайцеся». После прысуда мы нават не, трохі супакоіліся. Всё, вы далі 5 гадоў, дасядзіць, не дасядзіць, дело 20. Ну, у нашем понятии, да, что можа з чалавекам здарыцца? Мяне, бывала, на Бярозаўцы сустракалі знаёмыя, сябры, да і незнаёмыя, потому что чалавек известный. Вот, там: «Андрей, як там Витольд?» Я нават адшучваўся, што а што з ім здарыцца? Ён пад охраной. Яго ж охраняюць. Як лісты перасталі прыходзіць, мы настаражыліся, бо пісаў шмат і шмат каму. Мы придумали, что надо нанять адвоката и отправить его туда, чтобы посмотрел на месте. 24-го я должен был ехать в Минск подписывать договор с адвокатом. 25-го он должен был ехать туда, адвокат. А 21-го позвонили, что Витольд Михайлович умер. Больно и обидно осознавать, что это произошло с близким нам человеком. Тут даже если бы это не близкий человек, это человек. Зачем это нужно? Вот такая вот жестокость. К чему? Чтобы прочувствовал? Что прочувствовать? Вот такое животное отношение к людям. Не понимаю. Не понимаю в принципе. Неважно, за что сидит человек. Он уже ограничен. Зачем эта жестокость? Все были в шоку, что это адбылося. Па-другое, нават не прыхільнікі яго поглядаў прыходзілі папрашчацца з ім. Некаторыя мне так і казалі, што, Андрей, ну, мы былі разных поглядаў, але гэта трагедыя. Гэта не то, што лішняе, гэта, ну, яны уважалі его. Сотни людей пришли попрощаться. Сотни людей шли за труной. Это было, мусіць, яшчэ і самае ціхае пахаванне ў Беларозаўцы. Машыны спыняліся, людзі выходзілі з крамаў. Я не ведаю поглядаў там, но ўсе моўчкі стаялі, глядзелі. Бярозаўка просто замерла, пакуль мы неслі. Кажется, я вот родной брат, да? Но я поймался на мысли как-то, да, я не имею права приватизировать это уже. Это уже наш брат. Это наша легенда, к сожалению, уже. Но за свои 50 лет, особенно вот за то время, как он в политике, он сделал столько хорошего и для города, и в принципе для страны. Ну, нам всем, наверное, далеко до того, что сделал один. Это личность. Трыбунал з такім патрабаваннем да Аляксандра Лукашэнкі. Беларусы Бельгіі, Нідерландаў і Нямеччыны выйшлі да будынку міжнароднага суда ў Гаазе. Як гэта выглядала? Давайте паглядзім ужо цяпер. Трибунал! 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 Это для нас важное место. Мы бы хотели, чтобы наш так называемый президент попал сюда обязательно. Чаму мы сюды прыехалі? Мы б хацелі прывесці сюды аднаго чалавека, але, на жаль, нам сёння гэта не ўдалося. Таму мы прывезлі нашу шпалеру, на якой вы можете пабачыць фатаграфіі палітвязняў, якія зараз сядзяць у вязніцах у Беларусі. І мы хочам гэтым прыцягнуць увагу людзей да таго, людзей у Еўропе, да таго, што адбываецца зараз у Беларусі. Мы выйшлі падтрымаць усіх палітвязняў у Беларусі. Іх становіцца з кожным днём все болей і болей, ужо больш 520. Ось таму мы не можам застацца дома равнодушными. Гэта нашы сябры, нашы сем'і. Яны все ў Беларусі. Для меня это очень важно быть здесь, чтобы обратить внимание на то, что происходит сейчас в Беларуси, и за то, чтобы мы наконец достигли нашу цель, чтобы Беларусь была свободной, чтобы не надо было нам страдать и болеть за наших семьи, которые находятся там, и чтобы Беларусь стала страной для жизни. Галоўная мэта — гэта падтрымаць тых беларусаў, якія жывуць на Беларусі, і сказаць ім: мы побач, мы разам, мы падтрымліваем вас, мы з вами. Stop Diktatur in Belarus! Stop Diktatur in Belarus! Генеральная пракуратура Беларусі скіравала ў Расею запыт аб выдачы спявачкі Анжелікі Агурбаш. У адносінах да яе абраная мера стрымання ў выглядзе заключэння пад вартаю. Самую заслужаную артыстку Беларусі вінавацяць у распальванні сацыяльнай варажнечы, а таксама у абразе Аляксандра Лукашэнкі. Сёння Анжеліка Агурбаш — госця студыі Белсат, праграмы Белсат Зум. Спадарыня Анжеліка, вітаю вас. І адразу у меня пытанне: ці пасля сённяшняй навіны і жадання ўладаў Беларусі узяць вас пад варту вы сябе пачуваецеся у бяспецы? О том, что Генеральная прокуратура Республики Беларусь возбудила против меня два уголовных дела, я уже знала. И просто сегодня Генеральная прокуратура это осветила и придала это огласке. Поэтому, конечно, на меня обрушилось огромное количество телефонных звонков, и прежде всего звонков с поддержкой от моих коллег и близких, родных людей, и вообще не посторонних людей, не безразличных. Поэтому я очень благодарна всем, кто меня поддерживает. Но для меня это было достаточно предсказуемо, потому что та степень беззакония и ежедневных арестов, и ежедневных судов, это было предсказуемо, что, наверное, эта репрессивная машина рано или поздно докатится до меня. Вот только единственное, я не думала, что это будет так серьезно, что такие серьезные статьи мне будут инкриминироваться с такими большими сроками. Назвать меня человеком, который разжигает какую-то вражду и междоусобицу. Я миролюбивый человек. На это нет вообще никаких оснований. Я всего лишь неравнодушная белоруска, которая вот уже год, практически год переживает и болеет за все происходящее в Беларуси, за каждого белоруса. У меня изболелась уже душа и сердце, я всего лишь высказывала свое мнение о происходящем. И, естественно, я обладаю своей четкой гражданской позицией, на которой я имею абсолютно свое полное право, данное мне Конституцией, выражать свои мнения, свои желания и свои суждения высказывать так, как я это вижу. Спадарыня Анжеліка, ці не лічыце вы, што гэта асабістая помста Аляксандра Лукашэнкі, з якім у вас, в прынцыпе, былі добрыя стасункі, аднак ён вам не дараваў вось таго, што вы перайшлі на бок народу? Но вы знаете, Александр Григорьевич сейчас недоволен всеми, кто в той или иной степени хотя бы нос высунул или высказался против него и против его системы. Это естественно, это человек, одержимый властью, и, ну, другой реакции глобально ожидать-то и не приходится. Только та степень уже агрессии, та степень бесчеловечности и беззакония, которое творится в Беларуси. Вы посмотрите, нарушены наши все конституционные законы. Говорить о том, что люди сидят в тюрьмах только лишь за то, что они воспользовались своим конституционным правом выражать свое мнение и выражать свое отношение, потому что люди вышли на улицы всего лишь за то, чтобы были честные, прозрачные выборы, за то, чтобы были услышаны права граждан Беларуси. Они имеют на это право. А паколькі вы, спадарыня Анжеліка, таксама грамадзянка Расіі, ці Канстытуцыя акурат такі забараняе выдаваць сваіх грамадзянаў іншым дзяржавам, ці у вас няма апасенняў, што можа быць нейкая правакацыя альбо штосьці такога кшталту падобна, таму што ўжо маем прэцэдэнт з Раманам Пратасевічам, да прыкладу? Конечно, я гражданка Российской Федерации, и ко мне здесь с большим уважением и с пониманием, тем более у меня кристально чистая репутация. Мало того, на протяжении всего года я просто была неравнодушной белорусской. Я никогда в своей жизни не поддерживала ни политические партии, ни движения, я всегда была вне политики. Это всего лишь мое неравнодушие к происходящему. И Обвинить меня в таких жутких преступлениях, ну, это какое-то уму непостижимо. Конечно, я как гражданка Российской Федерации, мне как бы сказали, что я могу себя чувствовать в безопасности, никто не собирается меня не арестовывать, ни тем более экстрадировать, никто не видит на это никаких причин и оснований. Я уже имела возможность ознакомиться с материалами дела, они ничтожны. Те обвинения, которые мне предъявляются, они не подкреплены никакими доказательствами. Понимаете, да, о чем я говорю? Поэтому мне переживать нечего. Но другое дело, что я не чувствую себя в безопасности, потому что режим нынешний в Беларуси может сотворить все, что угодно. Мы все видели уже и посаженные самолеты, и людей выкрадали. И я тоже не могу себя чувствовать здесь защищенной и уверенной, потому что меня могут и выкрасть в центре Москвы, и вывести, и могут использовать меня в качестве какой-то провокации. Я это тоже понимаю. Наденут мешок на голову и вывезут, скажут, сама приехала, и все. Ну так, спадарня Анжеліка, разам з тым вы звярнуліся да прэзідэнта Расіі Уладзіміра Пуціна, каб той спыніў гвалт і вось гэту бесчалавечнасць у адносінах да беларускага народу. Аднак вядома, што Уладзімір Пуцін увесь гэты час, пачынаючы са жніўня мінулага года, падтрымлівае Аляксандра Лукашэнку. Ці у вас нейкі вось ёсць спадзеў, што ён можа паўплываць і ваш адкрыты ліст да прэзідэнта Расіі можа падзейнічаць у гэтым сэнсе? Я не обращалась к Владимиру Владимировичу Путину. Еще не обращалась. Мне просто сейчас обрываются звонки, и пресса задает вопросы. И один из главных вопросов, буду ли я обращаться за помощью и поддержкой и защитой Владимира Владимировича Путина. И я сказала, что, вы знаете, это очень хорошая мысль, потому что, может быть, ситуация вот эта со мной даст мне возможность действительно обратиться к Владимиру Владимировичу Путину, который просто спасет, должен помочь и спасти не только меня, весь белорусский народ, потому что сейчас задача наша просто остановить вот эти репрессии, остановить эту карательную машину. Иначе гибнут люди в 21 веке в центре Европы. Разве можно это себе представить и как можно это допустить? Поэтому, если мне предоставится такая возможность, я с удовольствием официально обращусь к Владимиру Владимировичу Путину и попрошу у него по-человечески, просто от лица народа Беларуси, помощи и защиты, просто защиты, остановить вот этот терроризм, остановить этот фашизм самый настоящий, который просто уничтожается нация, уничтожаются лучшие представители. Многие из них уже сидят в тюрьмах, многие вынуждены покидать страну. Меня сейчас тоже спрашивают, не собираюсь я уезжать. У меня столько смс-сообщений кишит просто мои соцсети и от близких людей, совершенно незнакомые: «Анжелика, уезжайте, бегите, вы не в безопасности». А куда мне бежать? Почему я должна бежать? Я ничего плохого не делала, я не нарушала законы. Лёс вось артыста, у тым ліку ваш, по-рознаму склаўся ў залежнасці ад таго, падтрымалі яны пратэст народны альбо не падтрымалі. Вось ваш калега па цэху, ці магу я так, канешне, казаць, Віктор Каліна зноў, як кажуць, пераабуўся, зняў свайго фальварку бел-чырвона-белы сцяг, заявіўшы пра тое, што яму намякнулі, што ягоныя канцэрты ў Беларусі будуць пад забаронай. І як вы ставіцеся да такіх учынкаў вашых калегаў па цэху, ці ўвогуле варта на такое звяртаць увагу? Видите, я не в курсе этой информации. Он переобулся, вместо бел-чырвона-белага узяў чырвона-зялёны сцяг. Так, зноўку, каб падтрымаць Грыгорыя Азаронка. Послухайте, дорогие белорусы, мы все братья и сестры, мы все с вами рождены на одной земле, мы все должны ее защищать и должны защищать друг друга. Разве можно нас делить на бел-чырвона-белых и чырвона-зеленых? Я призываю вас всех объединиться в одну силу, ясную, светлую, чистую, правильную, справедливую. И, конечно, эта машина и пропаганда Лукашенко сейчас расколоть, разделить общество, наш исконно родной бел-чырвона-белый флаг объявить экстремистским, фашистским. Сочетание цветов, это же уму непостижимо. Но это делается специально, я-то это понимаю, все эти умные люди это понимают. Поэтому, дорогие белорусы, не ведитесь на это, не слушайте. Вы же имеете свои глаза, уши. Сейчас речь не о том, чтобы нам друг друга даже делить. Вы посмотрите, сколько горя, сколько бед. В каждой семье белорусской уже. В каждой семье. И нам надо вот сейчас, я всех призываю, не надо нас делить на предателей и ябатек. И то, и другое слово отвратительно. Нам надо просто уничтожить, убрать его из лексикона. Не слушайте вы эту пропагандистскую машину. Какие я батьки? Отвратительно звучит. Или враги народа. Я враг народа. Главная экстремистка и фашистка этого мира. Но слушайте, ну все же не глупые люди. Я не знаю. Это только уже какие-то идиоты могут в это поверить и повестись на подобные вещи. Поэтому я призываю всех белорусов ко всеобщему объединению. Я призываю бел-чырвона-белых, чырвона-зеленых, усе разам. В одну реку, в один океан мы должны сейчас соединиться и противостоять просто злу. Потому что сейчас задача просто спасти Беларусь и белорусов, не дать их поуничтожать. Иначе, посмотрите, уже и наша экономическая спираль затягивает нас вниз. Санкции, они никому не нужны, ни Евросоюзу, ни Беларуси. Но, к сожалению, Александр Григорьевич так себя ведет на сегодняшний день, что он однозначно, я думаю, что все об это уже понимают, все. Он однозначно тянет на дно и разрушает и Беларусь, и ее экономику, и разрушает, полностью уничтожает народ как нацию. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Добрага вам вечара, спадарыня Анжеліка. Жыве Беларусь! На гэтым у нас усё. Дзякуй за ўвагу і заставайцеся з Белсатам надалей.